Ka rel dingmi Baibal hi kan fale minung panga nih an rel cangmi si. Zei holh dah ka rel hnga ka ti Hebrew holh in ka rel lai. Uh, Hebrew dal li 12 Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlek an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Khuai ah siseh, pum pakhat hlasak siseh, Pathian thangṭhatmi kan fale hna ṭha tuk kan i lawm tuk. Pathian nih hmailei in hmang chin ko hna seh. Nihin hi Bible Sunday tiah kan rak ti bantukin Bible zeitluk in dah Pathian nih hin kan nunnak ah thluachuah pek ti kha chim awk lo ṭha lo. Cucu vawleipi nih philh loin khuazakip ah rianṭuannak vialte an chim caan le Pathian sin a thla an cam caan ka si. Kanmah Kawlram Bible Society zong nih tuan ahcun Bible Sunday tiah an rak ti nain cucu kum thong hnih le kum li khan in Bible Sunday ti ti loin Bible Day tiah ti si cun kum thong hnih le kum 17 ah khan cun Bible Day ti lawnglawng si loin Bible Week ti zong kha an tuah i Bible zarh khat chung emphasis tuahnak zong kha cucu tuah si i nihin zong ah hin ka te kan tar tikah hin Bible Day tiah kan rak tarmi te kha Bible Society nih an ti ning ten si ti kha kan rak thei cio ti kha kan rak in thanh hna. Hi Bible Sunday ah hin, hi Bible Day ah hin Bible zeitluk in dah a biapi ti hi chim awk lo ṭha lo ka ti bantukin ka cawh dih lai. Tuanbia tete, a herhmi tete zong ka cawh dih lai i cucu kan rak theihthiam lai. Cun kan fale hrimhrim hi kan i lawm tuk. Pumh thokka nakin a dih lei ah hin dai tein Pathian bia nan ngaih kan hmuh tikah kan i lawm taktak. A dih sual lai ti nan phang lengmang i cucaah cun lungtho tein Pathian bia dong tiang nan ngaihmi zong kan hmuh i a sau deuh men lai, zeicahtiah cun tuzan lei hi member thar thlacam zong kan pe, solo zong si, mei zong mit mei mi ah khan Sialian Tin Sang nih ah mei hi an hmih caah si ruai ti, an hmih caah cun pe mi fom cu ka ti ma cu lawng kha a kal lak i kan vun i ceih ta mi kha kha si i caan kha vun i zu caah kha zong vun i chap do lai i tlawmpal te sau sau tuk lai lo. A dih khan cun nan duh zong duh lo zong nan ṭin ko lai i caan rak hmang ding kha kan sawm hna i biahalnak bantuk tein ka chim lai i tawi tete khin vun fiannak te khi ngei ning law ti kha cucu kan ka timhmi ka si. Cun Bible cu zeidah si ti kha chim lengmang mi sa tampi ka chim ti lai lo. Bible cu Pathian bia an ṭialnak cu uk 60 le uk ruk aa khupnak kha Bible ti si ko cu mu. Bible ti cu. Cun cucu Bible cu zeitluk in dah a biapit kan ti si cun a tawiten ka chim ta lai. Nizan ti ni ah mipa pakhat nih a fale kha a fale pahnih kha laksawng pek hna i zeitluk in dah ka fale hi an fim hnga tiah ti pakhat cu ma cucu tuan ve ah khan ka hmuh mi si khi an ṭialmi an thlahmi ah khan bawm ngan a dawh ngaimi te khan pakhat laksawng a chiah. Cun bawm a fa nawn te a chia nawn te khan a chiah i cucu i thim u tiah ti hna i pakhat nih khan cun bawm nganmi ṭha domi kha cu a chung a ṭha bak lai ti khan ti aa thim. Pakhat nih khan cun chiami te kha si ko seh ti aa thim. An kau taktak tikah khan a chung kha cu siat angki zun hnih si, siat angki zun hnih le bawngbi zun kha si. A fate kha cu iPhone si. iPhone hmanh ahcun 12 nan ti ma, 13 nan ti ma, 15 hrawng si lai cu, mah hrawng kha si. Mah tikah a pa nih timi cu a fale kha chim ta mi hna cu a lengnak hin a chung hi biapi deuh ti kha mah ti lawng cu chim maw, lengnak chung biapi deuh. Bible ca an rak ṭial tikah hin, Pathian bia an rak ṭial tikah papyrus an ti i pher bantuk khi tlah bantuk hin an rak ṭial. A hnu ah sapho in an ṭial, a hnu ah cun cauk phunphun in an ṭial. Nihin ah cun a ṭha bik in an ṭial i computer chungah an ṭial i a phunphun in an ṭial. A biapi bik mi cu an ṭialnak nak khan a chung i a bia si ti tu kha biapi deuhmi kha si ko tinak maw kha kha kan dihlak philh lo ding. Cucaah vei zong nih Rengkun i kan pastor, pastor min ka van philh cu, mah zong nih khan tuan minung tam ngai kan buaimi cu Bible ca i pulpit cung i Bible carel, computer hna chiah ai bantuk pawl kha bantuk kan buai ding kha um lo. Kan buai dingmi cu a leng nakin a chung i Bawipa bia a simi kha zeitluk tiang in dah kan nun ah hin Bawipa nih a langhter ti kha a biapi mi si. Cute cu pakhatnak ah ka chimmi si. Cun kan dihlak philh hlah usih law Bible cu Pathian bia a simi cauk uk 60 le uk ruk an ṭialmi fonh i khawmhmi kha Bible. Greek holh cun cauk ti si ko nain Bible hi hohmanh nih cauk kan ti bal lo cu. Bible kan ti ko. Mirang zong nih Bible an ti ko. Book an ti sawh lo. Bible an ti a ruang cu Pathian bia khumhnak si. A chung i ummi Pathian bia si ti kha kan dihlak kan fa kan nau zong nih philh lo ding kha kan thinlung rak cin kan si lo. Pahnihnak ah cu Bible Pathian bia a simi cu zei ruang ah dah uk 60 le uk ruk lawng si ti kha cucu ruah ding bang um. Uk 60 le uk ruk lawng zeicah dah si? A dang um lo maw? Ziah uk 60 le uk luk cu ti kha cucu kan ruah tawnmi si. I Bible hi kan zoh tikah hin zeitikah dah an ṭial? Bawi Jesuh chuah hlan kum 200, Bawi Jesuh a chuah hnu kum 200, kum 400 karlak chung hrawnghrang ah hin mi hi Bible hi rak khomhmi an si, ṭialmi an rak khomhmi si ti kha tuanbia kan hmuh. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh chuah hlan ah hin kum 400 ah hin Genesis, Exodus, Leviticus, Number ti kha um. Cun kum 300 hong si tikah khan prophet pawl, cun kum 200 100 kar ah khan cadang pawl kha ti an rak kawl i an hmuh ti ka si. Cun kan nih zong kha Biakam Thar kha Bawi Jesuh thi in an ṭial i kum 100 kum 200 hrawng an ṭialmi kha an khomh ṭhan tikah a donghnak bik i Bible siseh tiah an dihlak Bible Pathian rianṭuantu vialte nih an von khomhnak cu AD 930 le kum 9, 930, 937, 39 mah hrawnghrang ah khan Bible siseh tiah an khumh ti kha cucu tlangpi in chim kan dihlak kan thinlung chung khan um seh law ti kha ka hin ka rak langhter. A sullam cu an dihlak hnatlaknak in mah lio ah hin a tampi an chim cio. Hihi cu Bible a khumh ding aa tlak lo tiah James nai cu khumh ding aa tlak lo ti bantuk, zeicah kan ti cun Bible tuanbia he a kalh do, Bible doctrine a kalh do ti bantuk a phunphun rak chim um ko na an dihlak lungtling tein an dihlak in AD 397 ah cucu Catholic Council timi ah an dihlak nih Bible siseh tiah rak khumhmi kha nihin tiangin Pathian bia si tiah cohlan kha kan si. Kan nih Baptist zong nih kan kalpi mi kha si. Mah zawn ten chim ka duhmi cu mah lio ah hin a tampi cauk a chuahtermi an um, cauk dang zong aa thupmi cauk tiah apocryphal cauk an ti, mah zong rak chuahmi an um. Cun hi cauk hi cu aa tlak lai lo tiah timi zong khan um. An zo dih. Pathian thlarau nih umpi in zeidah Pathian bia cawnpiakmi he aa kalh aa kalh lo ti vialte an zo dih. Hihi siseh tiah a tam bik i hnatlaknak kha a tlawm pawl nih zul hlah hna hmanhsehlaw nihin tiang i a tam bik i hnatlaknak kan zulhmi hi Pathian duhnak si ti ka philh lo ding si lai maw? Cucu cun do meeting zong ka ti tawn cu kan duh lomi hi mi tlawm zong kan um ve ko lai i philh lo ding chim ve ding si ko. Asinain a donghnak ah zapi nih a ṭha te kan timi cu zulh ding kha kan rian si. Don Baptist nih zapi hnatlaknak cu Bawipa hnatlaknak si ti zong kan pom e kan ti tawn mi kha cu zong cu kan thinlung chung kan cheu salo. Cun Bible cu tiang si cun biahalnak pathumnak asiata cu 60 le uk ruk leng ahcun a dang um ma Pathian bia um maw ti kha biahalnak um lai. Tampi an rak chuahpi hi kha AD 397 lio i Bible hi seh tiah canonization an tuah lio zong ahin a apocryphal book an ti i tahchunhnak ah Bible vei na tampi nan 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 theih lai khi uk sawm, sorry, uk 20 leng tiang um i a donghnak ah cun an ṭhum an ṭhum an ṭhum uk sari tiang zong kha an ṭhummi tampi um lai. Makha Bible Bible leng i aa thupmi ti kha an rak chuahpimi um. An rak chimmi an dirpi ve ko. Asinain an kalpi ko nain Khrihfa tuanbia ah hin makha kalpimi kha Bible si ti ahohmanh nih rak cohlan ka si lo. Khrihfabu an Bible rak kalpimi si ti kha cucu kan vun langhter. Asinain kum 1534 hrawng ah kum nga hrawng ah Martin Luther nih a Khrihfa kan i hruainak i lutlaitu pawl hi Bible doctrine ning a si lomi an lak i cucaah cun mah nawlngeihnak a dir khawhnak ding caah le a feh khawhnak ding caah hi pawl tuahmi si kho lo tiah article 39 ṭial ti zong kha nan i lang nan theih lai. Mah tikah meeting an hun tuah ṭhan tikah meeting an tuah ṭhan tikah kup nih an hun i ṭhen ṭhan. An i ṭhen ṭhanmi cu hlan i kan rak khumh lomi Bible ca zong hi kannih cu Bible si ko tiah a ruatmi kan um caah hi pawl zong hi zoh ṭhan usih tiah an ti an chuahpi ko nain nihin tiang 66 leng kha cu Bible ah khumh ding an si lo tiah kan rak ti. Asinain Vatican ah cun 1969 70 lio ah Vatican I ah meeting an rak tuah i mah cu ni ah cun annih cu an Bible ah khan cucu apocryphal book kha an khumh i nihin tiang an hmanmi kha si caah an va hman ve ko. Cucun Bible hi 66 hi nihin tiang Bawipa nih thluachuah pekmi si ti kha a tuanbia tampi lakah tawite rak philh hlah usih maw. Asiahcun Pathian nih khuazakip ah va kal law ka rian va ṭuan u, ka thawngṭha va chim u tiah a ti tikah hin zeitin dah an chim? ti kha biahalnak. A pakhatnak ah minung nih an kal i thawngṭha an chim zum lotu sinah khamhnak thawngṭha an chim. Asinain vawlei mifim mi hna nih an philh bak ve lomi cu Bible hi karhter i khuazakip ah print i holh khawh in holh in rel khawh dih in tuah dih an rel si ahcun hihi thawngṭha chimnak mission rianṭuannak si ti kha a fiantertu hna Bawipa a si ve caah vawleicung ah Bible cu an von karhter ciammam i Bible Society um, UBS Bible Society um, Kawlram Bible Society um, vawleicung ah UBS hna kha cu ram 50 leng tiang in cucu Bible Society in tuah min ram 200 leng tiang kha an nih lakin Bible ca kha an print. Atu hi kan thlacamtu zong nih chim bantukin holh tam taktak in an print. Cun Kawlram zong ah hin minung holh a thiammi hi 130 le holh phun dang i holhmi 135 nan um ti si, kan um ti si. Cu 135 chungah cun atu ah hin holh 70 le holh nga hrawng khan in cucu Kawlram zong ah hin chuah a si cang ti ka si. Cucaah cun cutin thawngṭha chim ka si. Asiah tah Bible hi biapi maw? Thawngṭha chim i ngaih sawsawh lawnglawng maw? Bible hi chiah ko i biapi maw? Salah zeicahdah an print, zeicahdah an zuar i zeicahdah an cawk? Rel ding a si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Cucun a relmi hna nun ah hin zeitiang an dah Pathian nih rian ṭuan kan ti si cun atu hin kan i Laimi hi cu zeitik ah dah Pathian dawtnak na theih ti an ti hna usih law cu lio cun camping ka kai ka theih ti ka tam bik lai. Mah lio crusade ka cawng i ka theih ti ka tam bik lai. Zeicah kan sin Bible ca kan rel lo caah kan si, kan tuak lo caah kan si. Mi relmi le mi chimmi kan rin caah si. Mirang i vawleicung mifim mi hna nih cun cu crusade ka kai an ti bal lo. Bible ka rel cu Bible nih cun ka bia, a bia nih cun ka thinlung ah rian ṭuan i thlarau nih a ka hngalter i Bawipa dawtnak ka thei tiah timi an tam tuk ti ka philh lo ding ka si. Cucaah cun cu Bible cu mi zakip nih rel kho hna seh tiah nihin ah holh tampi in ṭuan si. Laitlang zong ah CACC rianṭuannak tawi tein ka van langhter ta ve lai. CACC nih hin voi ruk tiang in Bible hi print an tuah cang. Atu hi voi sarihnak an tuah lio si. Bible an print cangmi hi a dihlak hi an rel kho dih lo nain an von tuak tikah hin ting khat le thong 40 le thong 50 kar hi Bible hi kan print cang ti si CACC hruainak in. Atu zong ah hin a voi sarihnak print cuahmah lio si, tuah cuahmah lio si. Cun Bawi Jesuh i a ṭialmi cahang sen te a rinmi cahang sen i an rak ṭial tawn bantuk khan in Bawi Jesuh ṭialmi paoh kha cahang sen in tuah i chuah ding zong kha CACC sin ah a tim. Zeicahdah phunphun in Bible ca hi kan tuah? Bawi Jesuh nih a chimmi biafang hna hi philh lo ding. Bawi Jesuh i a chimmi biafang hna hi kan thinlung ah nung ding kha a phunphun in Bible i ṭial si. Cucaah cun tuchun ah hin pakhat te ca kan duh hna. Na inn ah Bible pazat dah um? Kan i chungkur kar i devotion kan tuan Bible kan ngei dih. Nang na Bible he kan ti kan fapa in ke Bible kan i tlaih dih. Bible tampi ngeih kha a ṭha ko nain a chung i Pathian bia kha na chungah kan chungah zeitluk tiang in dah a nun cang ti tu kha a duhtu Bawipa si. Cucu a kan zohtu Bawipa si ti kha cucu Bible he pehtlai in seh law. Khakha vialte Bible Pathian nih thluachuah pekmi cu nihin ah hin zeitluk tiang in dah mi nunnak chungah rian ṭuan ti kha a tawi tein vun langhter ta hmanh usih. Vawleicung i American tamrah hmasa bik simi te hna George Washington te hna nan chim ko kha vawlei ah Bible loin ram le miphun uk khawh si lo tiah an chim. A vawleicung mifim tampi nih hin NTY timi hoi hna nih cun Bible he kei cu ka nunnak, Bible in ka nung, Bible he ka nung, Bible he ka thi lai ti tiang in Pathian bia ka thi lai ti tiang kha si. Cu tluk tiang in Bible hi pumpak in tampi an rak chim i Abraham Lincoln zong nih a chimmi nan theih ko kha Pathian thil pek lakah hin a ngan bikmi cu Bible si ti cu. Matawh ngan bik cu nan nih cu nan inn chungah Bible um ko Pathian um bia ko na hin thluachuah dang tam deuh tu ah hin kan i lawm i Bible tu nak hin thil dang zong kan i lawm deuh kho men. Sinain fiang te Pathian bia si ti a hngalmi hna nih cun Bible tluk i a sunglawimi Pathian bia hi Pathian thluachuah um ti lo hi Bible hi rel kho in a ngeitu ah a reltu lawng si lo cu Bible chung i ummi Pathian bia cu chungah a nunter i cu a nungmi Pathian bia he i pehtlai a nung cangmi kan si ti a hngalmi vawlei cungah mi van ṭha bik kan si ti a hngalmi hna si ding hi Bawipa nih kan duh cu maw? Cucu chungah cun Bible hi pumpak cio in Pathian nih an nunnak ah zeitluk in dah rian ṭuan ti kha an chim cio. Nang pakhat tein hal hna ning law Bible hi zeitluk tiang in dah Bible kong ah na nunnak van chim ve tuah ti usih law zeidah nan chim hnga? Johan ngan pathum hi 16 hrawng kha tam deuh nan chim lai. Pathian nih vawlei hi dawt hringhran ca nan ngakchia te nan chiahmi kha maw? Mah kha si lo le Salm 23 hrawng kha kan chim lai. Chim duhmi cu Bible zeitluk tiang in dah kan nunnak ah hin Pathian i kan i pehtlaihnak ah a sunglawimi si ti chim kho ding hi Bawipa nih kan duh cu. Na pa nih bia an ruahmi lakah zeidah sunglawi bik tiah an in hal tikah ka pa biachimmi lakah cun mu ro rak vuimi lakah mah bia cu ka philh ko lo ka nun a ka kekkuai tuk. Bible tah na chim kho lai ma tu chun ah hin kha pei chim ko na seh ti kan duh ko cu Bawipa nih si lo ma? Phungchim thiam ko na seh, Phungchim dih hna seh tinak in chim ding kekkuai in an nun i rian a ṭuantu Bawipa bia si ve ding kha Bawipa nih a duh cu laksawng ngeitu kan si tikah pumpak zong nih philh lo ding. Bible ni si caah Bible biapitnak ka chim ko i cun Khrihfabu kan kan Khrihfabu dirhmun ah tah zeitluk in dah Bible kan biapitter. Baptist nih cun Bible cu nawl ngeitu sang bik si lai ti bak kan chiah ko. Bible ca hin Khrihfa i hruainak ah hin ma cu sang bik si lai ma sang bik lai ti um lo Bible nawl ngeitu bik si lai ti ka si ko. Bible nawl ngeitu bik si. Cacun Bible nawl ngeitu bik a sinak kha kan hrilhfiah thiam i kan kalpi thiamnak ding ah khan a biapi tuk caah khan Baptist ahcun Bible siang na kai lo bak mi nih khan cun Bible Khrihfabu i pastor ṭuan ding ka si kho lo ti tiang an rak timi hi a ruang um. Bible a kaimi le kai lomi kong kha ti kan thleidan tikah Pathian dawtnak taktak muru tep lo zong Bible cu kai khawh a si taktak ko. Pathian dawtnak hngal lo kai khawh a si ko. Sihmanhsehlaw Bible i nawl ngeihnak le Bible sining vialte Pathian mi hmanmi hna sin i Pathian nih kan sinah a ṭialmi ca vialte cawn khawhnak ding caan a kan petu zong hi Bawipa si cu mu. Cu vialte kha Pathian nih thluachuah kan pek ca Bible kan cawnmi ka si. Kha Bible nawl ngeihnak hi chim tu zing ah kan thawngṭha chimtu nih khan a chim. Bible nawl ngeihnak kan ti tikah hin Bible hi rem khawh si maw, chap khawh si maw, sik bak lo kanmah nih. Kan rem kho lo, kan chap kho lo. Cucaan 60 le uk ruk leng ah khan midang a chapmi ka cu ka chap ko na seh, kannih cu kan chap kho lo kan ti cang ka mu. Asinain atu ah kan chap ma chap lo kan ti si ahcun kan chap lengmang cu. A zu zong kan zu lengmang cu. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh a ra ṭhan lai tiah Bible ca nih a ti. A ra ṭhan lai ti kha zum ding kan si. Zeitik ah dah rat lai kan thei lo, Bawi Jesuh hmanh nih thei lo, amah nawl si ko seh ti kan zumh ding si. Pakhatnak ah Bible a zuktu pawl nih cun zeitindah an zuh cun a ra ṭhan ti lai lo ti kha an zuh. A pahnihnak ah a zuktu pawl nih cun a ra ṭhan lai, cu kum cu ni thla a ra lai ti tiangin Bawi Jesuh hmanh nih a hngalh lomi kha an hei pehchap ve si lo ma. Kha bantuk kan Bible kha kanmah nih kan chap kan zuhmi zong kha Bible nih a kan on lomi kan si. Bible ning i kal ding kan si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si pakhat. Cun a pahnihnak ah Bible ah hin ka chim tawn. Bible hi kan zoh i kan rel tikah Bible siang kan kai tikah hin Bible hi ningcang lo in an chim sual lai i ningcang lo in an ngaih sual lai ti hi Bible scholar pawl nih hin an phang tuk. Kan nih Laimi cu kan phang nemmam lo. Aa dang tuk. Annih cu an phang tuk. Cucaah cun Bible ca kan cawn tikah BTA level si kan cun homiletic ti ka cawn si. Cun master level si kan cun hermeneutic hna ka cawn si. Hermeneutic khan a sang do cawn si cun biblical theology ti kha cawn ka si. A ruang cu Bible hi ningcang tein chim loin an kalpi sual lai ti kha cucu cawn ka si. I Bible cawn a ṭhatnak cu Kawlram vei siangkai ha a lo lonak cu Kawlram siangkai lio cun tahchunhnak ah tamai kan rak cawn lio ah khan ingsong a sui ah ti kha cucu an rak ṭial i ingsong sui ah cu ma cu cu bantuk thil can ca cun kum 1000 le 60 le 960 le cu ahcun Ne Win nih ma cu lak ti kha ṭial ka si. A laknak a ruang ma cu pawl ma cu pawl si ti kan nih kha cu nge ta ṭhawng kuya cho sen hi te kan chiah kha mu si. Saya te nih mah nih te khan chiah sample kan phit zong ah khan kan von pek i zo i ṭial mi hmaan ma hmaan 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 hmak pek si. Ningcang lo in ṭial um lo, amah ning te khan si. Spelling kan palh lawnglawng kha si. San nan Bible siang kan kai hin BTA bak in kan nih kha cu si lo. Bible pakhat hi hi bak hi si ti um ti lo. Hi hitin a si caah hitin a si kho, hitin si ko caah nanmah tein va kawl u law a ṭha bik ti nan hmuh khawhmi va ruat u law rak chuahpi u ti ka si tikah pa pastor hi ruahnak kau tuk ding sinan kan ruahnak rak kauh lem lomi ka khuaruahhar pah mu. Kei tang hra tiang kan rak kaimi nih khan a ce tuk rua ka ti ka hi makhat ruang khan si rua ruak kauh thluak kauh ngai ding hi kan rak si nai chim duhmi cu a si. Tahchunhnak ah va panga na ngei tiah Bawi Jesuh nih Samaria nu kha ti. Va panga na ngei tiah ti tikah khan na va cu a min zong a chim lo. Sinain mah Samaria nu cu misual nu si ti than ngam lomi si ti si tikah khan ruah khawhmi cu kan nih Bible kan cawn tikah Samaria nu Bawi Jesuh nih ton tikah va na ngei tiah a timi a ruang hi thil dang thil dang dang nak kan bia na ruahmi zo tikah mah nu hi mizuangzam, thinlung a fek lomi, a vaivuanmi, mizuangzammi a sinak kha a lang. Cu mizuangzam a sinak tu kha cu Bible i a chim duhmi a si caah khan Bible i authority nawlngeihnak bak a si ko ti kha kan pom. Asinain va taktak a si maw, asilole va taktak si loin biaknak a si maw ti bantuk kha cu kawl cio kha si. A cheukhat nih mah nu hi biaknak Israel khi Egypt ram in a rami biaknak rak i phorh minung caah Samaria pawl cu ka kip ah an kal i biaknak pawl kha an i put i cucaah cun biaknak panga a si tiah biaknak zong kha a si kho tiah timi nu a cheukhat nih cun ah mah nu hi a thli tup in va ngeimi si kho ti kha um. A si kho, a si kho ti kha cu a pal rih lo mu, a si taktak ti si lo caah mu. Asinain a biapi bik cu hi nu hi mi zuangzammi a si ti kha a biapi bik mi si. Asinain a cheukhat cu zeitindah kan um kan ti cun biaknak panga ti a timi pawl hi cu Baptist pastor do piangthar lo do an si lai hi ti phun maw? Cun cuti si lo i biaknak panga si bak lo i mah nu hi vadang ngei cu mu a va pakhatnak a min hoi na cu ma cu si cu um bak lo mi kha an phuak u cu. Mah bantuk pawl hna kha von chim ah kan cun ah ani cu Bible kai lo nan ti phun khin in kan tah kha kha si lo. Cucaah Bible nawl ngeihnak ah hin ruahnak kaupi in Bible nawl ngeihnak hi Baptist Khrihfabu zong nih pom in kalpi mi si kha cucu Khrihfabu cio nih kalpi mi si ti kha kan dihlak kan thinlung chungah chia peng usih. A hme ten si lo. Cucaah bia Bible te hna hi alnak ding te hna hi hman ding i har ngai. Bible ning i kal ding i har ngai. Bia alnak te hna hman ding kha a har ngai. A hmaan lomi cawnpiaknak langhter ning hi cu a hmaan ti langhternak ding ahcun a ṭha tukmi si nain i alnak ding ahcun a har ngai cu. Alnak cun a har taktak. Atu lio Facebook i an i almi hoinak hi va rel duh hlah u. Zeicahtiah cun nan caah zeihmanh santlaihnak um lai lo. Mah nak hin in Bible tu hi rel u law nan thinlung chung i ṭhawnnak aan petu hna kha va la ko ti kha. Mah lio ah hin kan ti ve mi cu Baptist pastor hi pakhat mah bantuk al kha um lo tikah hin a cheukhat thinlung ah cun Baptist pastor cu a holh te nan holh ngam lo, Bible hi a thei nan thei lo hei ti phun khin. Makha si, makha ti tikah khan kan theih lo zong si ko lai nan nan ngam ahcun ra ni na se ti ka ti deng lengmang ve cu. Na ka ti ti tak cu ṭha lai lo ka ti caah khan si maw. Chim duhmi cu i al kha, i al kha biapi mei si lo. Bible zeitluk dah kan chungah nun ti tu kha biapi mi si maw? Biapi mi ka si. Cucu kan thinlung mi si lo kha. Kha vialte kha Pathian nih kan pekmi Bible nih tihin rian a ṭuan mi ka si. Cucaah cun tuchun ah hin a donghnak bik ah ka relmi Bible kha Hebrew pali kan kan fale zong nih an relmi Bible Hebrew 4:12 kha kan zoh hmanh lai. Pakhatnak ah the word of God Pathian bia cu a ti live living a nung ti kha a chim. Lai Bible ca cun lai lo Mirang Bible ca nih kan chim lai mu. Living a nung ti a ti. A pahnihnak ah active a cawl ti a ti mu. Active ti a cawl ti a ti. Pathumnak ah cun vainam kam nih har bantukin a har i hlanglak in a cheu khawh ti a ti nain Mirang ca relmi nih khan cun zei kan ti lai dividing soul and spirit aa ṭhenmi nunnak le thlarau kha a thianh i a hlanhtertu si ti ka si. A hlanhtertu si. Hlanh timi kha cheu cun aa khat deuh hnga maw ti ka ti nain cheu kha ka von cohlannak cu khati aa ton khawh lonak ding ca i pawng i hmun thur vialte kha cheu dih ka hei ti ko maw. Mah tikah khan a cheu dih tikah cun aa tong lomi kha aa hlan ti kha. Thla nan cam tikah hin kanmah hla kan sak tik zong ah hin hlasatu kan fale zong ca kan duh hna. Chunzan hlanin ti hlasakmi um bal hla nan sakmi khan chunzan hlan timi um kha chunzan hlan ti si mu hlan si lo. Thla nan cam tik Bawipa nangmah na kan hruai na kan hruainak hi chunzan hlan in ti si hlan in si lo. Hlan timi cu chun le zan i hlan lak kha si. Chun le zan aa tonnak hlan lak i tuah kha si. Makha hlan kha si. Cucaah cun hlan timi cu thil va hlan kha si, borrow kha si. Cucaah cun hlan timi cu tu mirang fang i a chimmi kan fale nih an relmi kha si. Ka chim zong khan an rak theih lai lo caah khan rak hlan ka si ko caah khan a hlan timi kha ka si. I makha hlan ka si. Cucaah tuchun ah hin Pathian bia cu pakhatnak ah a nung. A nung a ti tikah hin nan nung nih kan nung dih. Asinain a nung timi ah khan Bible nih Greek holh zong nih a peh lengmang mi cu a zungzal in a hmunmi timi kha a peh lengmang ti ka si. Cucaah cun tahchun lang le kei cu kan nung i 60 in 80 tiang a tam bik nung i 80 le 90 kar kan si ko lai cu mu. Tahchun atu lio kan nung ko asinain nung zungzal ding kan si lo. Asinain Pathian bia cu a zungzal in a nung tiah ti Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. A zungzal in a nung. Nihin ah hin a nung i na thih nu ka thih nu chan a dong tiang zong in a nuntertu Bawipa bia si lai. Bawipa bia kha a nung zungzal ti kha cu chimmi a nung. Cu a nungmi Pathian bia cu a nung ti ka si. Cucaah cun Bible ca chungah kan theih ko kha Matthai ngan 24:35 chung zongah van le vawlei rawk hmanh sehlaw ka bia cu pakhat hmanh a rawk lai lo tiah titu Bawipa si ko lo ma? Rawk lai lo. Rawk dih lai, thil vialte rawk dih lai. Thil dang vialte aa thleng dih lai. Cucaah cun pei cu ka ti lengmang cu. Thinhunnak te hna hi aa vei aa thleng khomi si. Ramchiat zong hi a ṭha aa thleng kho. Aa thleng khomi chungah kan i um lengmang nain i thleng pah ve ko si. Ngaihchiat caan ah chia ve ko si. Zeicah kan si cun ngaihchiat lio caan te hna ni te hna cu ṭha lo cu mu. Pakhat nu mithi nih a va lut i a va ṭah a va ṭah a rak chuah i a thimi ka hodah si ti bangin maw mah bantuk khan ngaihchiatnak vaa hrawm kha a ṭha ko. Asinain caan i umtu ning kalpi mi nih khan kan kalpi ko hmanh sehlaw zungzal in a hmunmi Pathian bia cun zeitik hmanh ah thleng hlah usih. Cu lam i thleng hlah usih ti kha si ko. Kan i thleng lai lo ti kha. Cun tu chun ah hin thleng lo ding in a ngeimi thil ti an chim hna ning law ka pio law nan ka pio kho lai lo. Nan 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 computer zong ka pio law, nan iPad zong ka pio law, i iPhone tu hi hlei iPhone 15 hei chuak ti si ko mu. Mah zong cu ka pio law aa thleng ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai donghnak ahcun. Nan kedan ṭha zong aa thleng ṭhan ko lai. Kan thlong ko lai tu lio aa dawh ngaimi zong kha hi na na seichiah ngaimi zong kha seichiah hlah. Zeicah cun aa thleng te lai i cu a vun kha a kor dih te lai mu ka hi aa thleng dih ko lai. Asinain aa thleng lomi zeidah na ngei tiah Pathian bia nih a kan hal lio caan ah kan chim khawh dingmi cu aa thleng lomi cu Bawipa bia si. Ka chung i a nungmi Bawipa bia si ti kha aa thleng lomi si. Cucu aa thleng lomi cu tuchun ah kan fale zong Bawipa nih ngeiter an duh hna si lo ma? A nungmi kha aa thleng lomi kha Bawipa nih ngeiter an duh hna. Cucu kan philh lai lo. Cucaah cun pe Peter kuat khan a ngan pakhat me 23 chungah Pathian bia a nungmi le ti lawng si lo a hmunmi thawngin hrintharmi nan si. A hrinthar hoi na hi nangmah tuah khawhmi le ma cutin ka ti na ti hlah zei ruang hmanh si lo na hrintharmi Bawipa bia ruangah ti ko cu. Pathian bia ruangah si, Pathian bia in a si ti ti. Kha vawlei cungah hin mu bia kan in kam hna mi nih nu le pa zong nih bia kan in kam hna. Ma cu kan cawk piak lai tiah kan in ti hna. Kan in hlen pah lengmang ko hna cu ahohmanh hi a hmaan mi kan um lo si lo ma? Um lo. Atu zong hi ralkap nih kan ti ko cu vei khi anmah kong ṭhat lonak ka chim si lo. Kum cu zata thimnak kan tuah lai ti ko lo me. An ti. Atu cu cu ruang cu ruang ah tiah an van thawn ṭhan. Hmailei zong an thawn ṭhan men ko lai, an thawn ṭhan hrim lai ka ti lo hi e. Ka thei ve lo mu. An thawn ṭhan men ko lai. Minung cu promise kha zeitik hmanh ah a chimhmi kan si lo, zeitik hmanh ah biakam kha a let zungzalmi kan si si lo ma? Let zungzalmi kan si. Asinain Bawipa nih cun na ka zumh ahcun sertharmi na si cang tiah a kan ti tikah na si lo ee an kan ti len zongah Bawipa ah kan si cang hnu nu cu amah khan a ngeimi kha Bawipa bia thawng an si cu. Cucu Pathian bia nih a kan hrintharter timi kha si. Cun mah kha philh lo ding kha si lai mu. Cun pei mu Pathian bia nih hin a kan timi hi lawm ko si. Minung nih hin cun mu aa dawh tuk ee nin ti hna zong ah hin i zum hlah. A siathat siathat ṭheo nih chimmi cu khi mi hi forh ko hna u ti. Ah, na fim tuk ee, na ṭha tuk, na ṭhawng tuk ee ti ti ko hna u. Asinain aa dawh lomi kha cu naa dawh ti hlah hna u ti. Mah kha ka zumh ngai ve. Ziah ka ti. Mah ka ti nan ti na cun an i zumh i a hnu ah khan an umtu aa dang ti maw? An umtu aa dang te te. Kha. Cun an in ti na lai zum hlah. Cun an in ti na zong an i zum hlah. Mi nih na mui chia dawh lo an in ti zong ah kan i zum hlah. Minung cu aa thleng komi kan si. Ahohmanh nih i zumh ding kan si lo. Asinain Bawipa bia nih nang cu aa dawh tukmi sertharmi na si cang tiah Bawipa bia nih aan ti ahcun a hlunmi nakin a tharmi cu aa duhmi le aa dawhmi si caah ka si cang tiah a zungzal i i seihchiah i i ngeih i i lawmh dingmi kha Bawipa bia thawng an si ti ka philh hlah. Cun makha tiang khan daka Bawipa bia cu amah khan a kan petu lawmhnak kan petu a nungmi si cu ti kha tuchun Bible nih a kan philh lo ding kha si lai. Cun active a ti a cawlcang ti. A cawlcang ti. A cawlcang timi zong tampi ka chim lai lo. Cawlcang lo hi nung ko nai cawlcang lo hi um ve cu mu si lo ma. Atu ah hin a nung ko asinain a dam lo i paralyze i ihkhun cungah ei ti rianṭuan kho lo ti bantuk a tampi kha um. Cun dam ve ko nain thluak kha rianṭuan lo i khi um sawhmi zong ti bantuk a um. Asinain Pathian bia cu si lo. A ning te bakin rian a ṭuan pengmi kha si. Zeitik hmanh ah Pathian nih biakam let bal lo. Hlan lio i kum thong lio i biakammi kha nihin zong a kan kamtu Pathian si i hmailei kum thong tiang zong a let lai lo tu Pathian si cu maw. Cun active continuity kan ti lai. Duhsah tein tihin zeitik hmanh ah din loin a ṭuan pengmi rian a ṭuanmi a bia si ti kha kan philh lai lo. Cu a bia cu zeicahdah rian ṭuan kan ti cun cu a bia cu thlengtu si rian a ṭuan ning hi zong hman lo. Kan nih ruahnak ahcun Pathian bia cu thlengtu rian a ṭuanmi thinlung chung rian ṭuantu kan ti tikah zuding sa ei, mi hrokhrol, lihchim, mi nih biakinn phan lomi mah pawl kha thlen nai biakinn a ratter hna. A hmaan tuk. Makha vialte a thleng dih biakinn a phanhtertu zong Bawipa bia si ko saloma. Active rian a ṭuanmi si. Cu bantukin fel ngai ṭung, hmaan ngai ṭung i mah lunglawng i rinh i a tak lak duh ṭung lomi lungput zong kha a thleng ṭhiamṭhiamtu Pathian bia si cu. Thlen timi tampi um cu. Ca cun kei kei ka ti cu. Bawi Jesuh nih ti cun hlawhhlang le ngunkhuai khawl nih hin an in lonh dih cang tiah a timi hna Farasi pawl hi mifim mi ṭha ngai dawk an rak si ve cu. Ca cun ṭhat lawnglawng ka za lo. Bawipa bia nih kan cawnpiakmi Bawipa bia chung i kar hlan thiam lo ahcun miṭha ngai zong kha Bawipa nih miṭha ti kho lo. Sihmanhsehlaw a bia chung i kar a hlangmi nun kha cu miṭhalo si ah ti kan ruahmi miṭha si ti kan ruah. Bawipa nih a si tiah a timi cu Bawipa bia kan si ko ti tu kha Bawipa bia ka si. Nihin ah na um ngaimi thil pakhat ka ruahmi cu kan pa le kan hawile zong nih nan chim lengmang mi cu eh mah nu khi cu ka piangthar te zong a zum in ka zum kho lo ti nan hmang cu. Amah pa khi cu Khrihfa pa le rian a ṭuan i rian han khin zong a zum in ka zum kho lo. Mah bantuk a ṭha lo. Na zumh lengmang mi minung zong kha Bawipa bia i kar a hlan lo ahcun a donghnak ah mualpho kho ko. Na zumh lomi minung zong kha zeizong a tuah khotu a nung i active rian a ṭuan lengmang mi Bawipa bia chung i kar a hlan ahcun zumh awk tlak taktak minung a si kho ti ka philh hlah. Cucaah cun na pedan tahnak hi nangmah pedan tahnak si hlah seh, Bawipa bia dan pet tahnak kha siseh. Cucu Bawipa Bible Pathian bia kan chung i authority nawl a ngeitu i chiahnak timi a sullam kha a si ti zong kan thinlung chung khan chia usih. Donghnak bik i ka relmi kha vei siap a harmi ti ka si. Siap timi cu a har. A har le har lo cu a dang tuk cu. Namte a har lomi vei biscuit me cu a har ning hi khuaruahhar si. Kut zong kan chunh dih. Namte a harmi a biapitnak hreitlung har lomi thingceh cu har taktakmi ka si. Cucaah cun tlangval pawl zong ngaknu hmai thingte nan nan ceh tikah mu a ṭhawng te ka ti hna seh ti nan duat cun thai chuahter len hlah ke be la nan ceh khawh ṭung lo cun nanmah lam nan tha ba lai nan hreitlung ka har den tau si ko lo mei nan hreitlung a har kha biapi mi si kan hman mi har kha biapi mi chim duhmi cu Pathian bia cu a har kha hlang lakin a cheu khawh tiah Bible ca chung kan hmuh i atu ka chimmi ti khan tisa le aa dividing a ti aa ṭhenmi soul le spirit kha a donghnak ahcun a hlanhter ti kha cucu chim kha mu hlanhter soul le spirit kha a hlanhter a sullam cu i tong ding a simi i ton khawh lonak thil vialte kha a hrawktu si ti kha nihin ah hin na huatmi minung zong na u na nau nan i rem lomi zong i rem khawhnak lam um ko ṭung saloma i ngaihthiamnak lam um ko ṭung minung pakhat le pakhat rian kan ṭuan tik i kan ruahnak aa khat lomi zong i khah khawhnak um ko ṭung nizan ti ni ah interview tuahmi chung kan pa pakhat nih timi cu kan i dannak tam tuk ruahnak in kan i khahnak ruat i kan i ton khawhnak ding le pakhat le pakhat i pehtlai kho ding ka biapi tiah chim bangin cucu i ton khawhnak lam kham ko cu a dawn khantu thil kha nihin ah hin hrawh khawh ding ahcun chikkhat te ah thil pahnih aa tong kho lomi kha a kal lak i a dawn khantu thil vialte kha aa thianh dih aa hrawh dih cun i hlan lakin a tonter khotu kha a kal lak thil thianh kha si kha thil vialte a thianh khotu i ṭhawnnak ngeimi cu Bawipa bia si ti kha cu Bawipa nih a chimmi si. Cun nihin ah a biapi ngai tiah ka ruah biapi taktak tiah ka ruah thil hmete tiah kan ruahmi aa tong dingmi tonter lotu thil te nihin i i hlan ding a simi a hlanhter lotu thil te tuchun ah kan nunnak ah kan rianṭuannak ah thil dang vialte a tampi ummi nanmah tein rak i ruat cio law cu thil kha hodah a hrawk i a hlanhter khotu kan ti cun Bawipa bia si ee ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kha philh hlah usih law Vei Emaus khua i khual a tlawngmi Cleopas le a hawipa nih an rak chim bang khan in an kir i an hawile sin in phanh ah bia an chimmi cu lam i bia kan ruah lio ah khan kan lungthin kha a kangh bak in a kang a kangh bak in a kang ma kha zeidah kang kan ti cun lungol ṭawmnak karlak i ummi hmun thur kha Pathian bia nih khangh tinak si Bawi Jesuh an rak zulh lio an lungol ṭawm lo na sinah kan thi ve lai duhtawk bang kan nung ve lai zeiti bang kan ṭuan lai kan ral ṭha lai tiah biachahnak an rak ngei Bawi Jesuh a thi i van i a van kal tik i an vun vui tikah cun lungol ṭawmnak an ngei cang kan ṭuan lai ma ṭuan lo hen ti ka si cu tikah cun a zeiti paoh si ah kal ko si tiah i ṭhennak a um lungol ṭawm in um lio caan lungol ṭawmnak a simi vialte kha Jesuh bia an theihmi mei bantuk almi nih a kangh dih ṭhan tikah an kir ṭhan i hlan i aa hlatmi an von hlattermi a tonter ṭhan tu kha Bawipa bia si tinak kha si maw kha kha si ti kha cucu hlanh timi a sullam kha philh hlah usalaw cu chungah kan dihlak nihin ah hin Pathian bia nih zeitik hmanh ah a kan hrin thartermi kan si thar a kan chuah cangmi kan si cu Pathian bia he zungzal a hmunmi a nungmi kan si cu Pathian bia cu kan chungah a cawlcang zungzal i ṭhawnnak he Pathian ṭhawnnak he kar hlangmi kan si cucaah cun aa hlan kho lomi thil kanmah pum ah midang he siseh thil rianṭuannak ah siseh aa hlan kho lomi thil vialte zong i hlan dihlak i rianṭuan khotu Pathian bia ṭhawnnak a ngeimi kan si ti lungput he hmailei ah kar hlan dingmi tampi kan ngei ti hi tuchun Bible Sunday ah hin Bible ni ah hin Bible day ah hin kan dihlak philh loin thazaang rak la ṭhan usih ti kha Bawipa bia cawh din kan chimmi si law kan ca Bawipa nih ṭhami thluachuah pe hram seh. Amen.